الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Esame di behsa muxalitata de ye. Te ji wan muxalitata xeletaya ku ca têkeve a ku têkeve lafza me behs kirin a ku xeletaya ku têkeve manayê. Ey xeletayê maneviyê dibêje. وقد يقع الغلط بسبب المعنى الصرفي sadece sebeb mana xeletayê çêdibe. Örnekê ku bi sebeb mana sadece xalis sebeb manayê ku xeletayê çêbibe مثل ما يقع بسبب إيهام العكس. Wekî wê مثل ما يقع wekî wê xeletaya ku dibe بسبب إيهام العكس. بسبب وهم عكسي. Yani tiştekî tê meriv eksa wî wehm dike a di wê wehma eksa wehmkirina wehma eksê de ew da di wê de da xeletayî çêdibe. Xeletayî ew e işte ew xeletayî. Yek ve bi sebebi exzi ma bil arad mekane ma bizzat. Mesela tiştekî heye arize ye yani bi sebeb ku lê peyder dibe. Meriv wisa gere wisa be îca meriv şûna ma bil arad ma bizzat meriv digire. A divê dewsa ma bil aradê ma bizzat bigire di wî de jî xeletayî heye demek. Belê. وبأخذ اللاحق للشيء مكان الشيء. Tiştekî ku mesela lahiqê mewsûfê dibe tu wî lahiqê tu wî mewsûf hîsab bikî. Veya lahiqê min xeberê mübtedayê tu wî mewdu'u lehu mewdu' hîsab bikî, mehmûl aleyh hîsab bikî. وبأخذ ما بالقوة مكان ما بالفعل. Mesela ji quwa viyayê ewha bibe îca tu dewsa ma bilquwet bijî bilfi'l ji xwe eviya ewha ye. Tebî ku hê di quwa wî ye ku bibe dibe nabe nebe lî ama bilfi'l tibî biye eviya yanlış ye. Belê. وبإغفال توابع الحمل المذكور وبإغفال توابع حمله إكو تابع حملنا مثلا تري ما سنوي كي مثال كي ما درباس كرن ما قول شاعر امرؤ القيس شاعر جيد. Belê. ما جيد كرا وصل شاعر تي أديجا كنت بيني جيد يجي يجي وصف شبنا امرؤ القيس يعني هم شاعرنا هم جيدنا يعني جيد قيدك آيلي ندي بر شاعرني. Aslında da yani tiştek ku mülhaqatê zatê nîne Mehmûlê. mülhaqatê zatê ha. Tu mehmûlatê xeberê tibînî têkî çi têkî mehmûlatê xeberê tu têkî çi bizzatê wî têkî xeber. Yani ya. Yani Ömür Kaydi şairun ceyyidun yani ceyyidun wasa şairun nîme wasa ew jî bikî xeberê Ömür Kaysunê. Belê. وقد عرفت ذلك هنك جوانات زانية. إذا يقول أقول أو دبيكي أبو علي شيء توصي أبو دبيجكي يريد به إرادتك أبو علي سينا به بفي قوتنا وقد يقع الغلط بسبب المعنى الصرفي إرادة القسم الثاني من الأغلاط المتعلقة بأفراد المقدمات. إرادتك قسم دوديا جوان غلطيك خب أفراد مقدمة ودقرن يعني بأفراد مقدمة بأوي ودقرن بصغرى ودقرن بأفراد كبرى ودقرن يعني أو تشيب كان بينجن صغرى وكبرى مبتدا وخبر ياخد صغرى مبتدا وخبر كبرى مبتدا وخبر إجاب موضوعي ودقرن يا محمولي ودقرن وياخد خب صغرى ودقرن وياخد خب كبرى ودقرن أبانا. بله. إيجاد بك بأفراد المقدمة وهو الذي يكون السبب سبب غلطية معنوية. سبب غلطية معنوية. بله. Yani di lafzê de galatayî tune sadece di manayê de galatayî. Yani. وقد يقع. Feqewlu gotina musennifê li vir de dibê weqed yeqe'ul xeletu bisebebil ma'na sarfî a vê gotina wî etfun ala qewlihî li ser gotina musennifê di pêşiyê de gotiye çi? Di pêşiyê de ava gotiye gotiye فإنه يقع الغلط بسبب اشتراك مفهوم الألفاظ. Demek Awa pêşîn, Feinnehu yeqe'u l-ğelatu bisebebi îştîrakin fî mefhûmil elfazî ala bîsatetîha ew ala terkîbîha di pêşiyê di sehîfa 316 de derbas bûye, a di wê derê de ku gotiye waqe dibe xeletayî di elfaza de, di vir de jî dibê waqe dibe xeletayî di manayê. A eta bi ser wê derê. Oldu ya bu. Sayfa 200 316. İca ve alem. Ev ya bizan be. Mi got Seyda ew atf mes mi got Seyda ew atfekî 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 yanî mecazî ye an atfekî nehwî ye ma nehwî Na na Seyda da ve qed yeqe'ul galetu dibê ya ve qed yeqe'ul galetu Ha bi wawê ye an bi fê ye? Bi wawê bû an bi fê bû? Ne bi fê ye, fê. Na Seyda bi wawê ye ve qed yeqe'ul galet. Ha min fên Bê ve qewlu feqewluhu ve qed yeqe'ul galetu bi sebebi ma'na a evê gotina musennifê di metnê de ye ev ya atfun ala qewlihi fe innehu yeqe'ul galetu bi sebebi îştîrakin fî mefhûmil elfazî di reqema 316 de Ew jî di wê de dibê, ew jî metn e. Îbareyê metnê rêza di diya dibê, Feinnehu yeqe'ul ğeletu bisebebi îştîrakin fî mefhûmil elfazî ala bîsatetiha û ala terkîbiha ala ma alimte we min cumletiha îca ji toplima wî dibê çi? We min cumletiha ha mislu ma yeqe'ul bisebebil întiqali min lafzil cem'i ila lafzi kulli wahidin. Di lafzê kullu de kulluhum ya kullu wahidîn tu bigirî yekî mesela gayet de kulluhum e û ya tu ji wî wî nagirî tu kullu wahidîn digirî ew ya mîsala ê lafzê. We'lem enne el-eğlâte el-maneviyete lâ yutasavveru en yeqe'e fi'l-hudûd elletî hiyel-mufredâtu kema merre fî sedril kitâbî. Bizane kî Xeletê manewiye tesewir nabe ku waqe bibe di hudûdê wanê ku ew fil hudûdî letî ewan hudûdê ku hiye ewan hudûda el mufredatu ewan hudûdê ewanê ku di mufredata da waqe nabe. Terîfê terîfata da nabe. Yanî mesela dibê yek pirse însan çi ye dibê el însanu heyewanun natiqun çi ye di vir da Tu bînî ji heyewanan tiştekî dibigirî we ya ji natîqûn tiştekî dibigirî mana kî xeletayî kî tê de çê bikî tê de vî de nabe. Yanî hudûdî çi be eynî hudûd tê bînî. Kema mara fî sedril kitab. Feîzen piştî ku xeletayî la yuteseweru en yeqe'e fîl hudûd elletî hiyel mufredatu feîzen hiye ev exlat înnema teqe'u fî te'lîfî. Anca weqa dibe di mufredata de weqa nabe telîfê de yanî ku di murekebata de weqa dibe. Ew murekebat jî ku tîne mesela di memûl û xeberê de ya di mubteda û fi'l û failê de di wan de di di qulanmîşkirina wan de îrada wan de îşte xeletayî çêdibe û hema xeletayî tê têkir. Feîzen hîye înnema yeqe'u fi't-telîfi we't-telîfu yekûnu îmma fil-qedaya enfusîha, telîf jî ancax yekûnu telîf îmma fil-qedaya enfusîha yaxud di ev xeletaya ku telîfê de ye di nefsa qediyê bi xwe de ye ew yekûnu beynel-qedaya. Ya ev xelataya ku telîfê de ye di nefsa qediyê de ye ya xwe jî di nabeyna qedaya de ye. Nabeyna suxra û kubrayê de ye ew a. Wellezî beynel qedaya ê ku di nabeyna qediya de ye fehuwe îmma qiyasî we îmma xeyru qiyasî. Yan qiyasî ye yan ne qiyasî ye. Welwaqi'atu fi telîfil qiyasî qed merre zikruha. Ê ku weqe dibe telîfa qiyasî de zikra wan derbas bû terî ku me got kî wekî Imrul-Qeys şairun ceyidun ve ya Imrul-Qeys mufredun ve ya Imrul-Qeys kane şairen di wan tabîrê wan de ku tu bibêjî Imrul-Qeys şairun li gorî ana tu bibêjî xelat. Ama ku tu bê kane şairen yanî ku kane tu bikî naqîse Imrul-Qeys bikî îsmê wê şairen bikî xeberê wê yanî di zemanê heyata xwe de şair bîye ê wîya rast e. Ama ku tu bî ana şaire ew ya elbetekî mêrik miriye tehsîyê wî jî nemane. Tu wesayîya bi şairiyetê tune yî. Oldu Seyda? Alo. Belê zulam. He? Belê belê. Ana التي وهي المتعلقة بالمقدمات. Deng tê. He deng tê. Deng dengim tê na ez wî nizanim. He dengê te ji tê. أما التي تقع في القضايا الأنفسية والمتعلقة بقضايا بالمقدمات فهي الذي يريد أو أنك يريد إرادتك أن يذكر ها هنا مصنف فردا سكرك وهي ثلاثة لا غير أو الساعة أو غلطي معنوي السين ثم لأن تاليف يقع إما بين جزئين يستحق أحدهما لأن يحكم عليه والآخر أن يحكم به. Telîf di navbeyna du cüza de ye. Ew cüza jî her du cüz jî heqe ku yek mehkûmû aleyhî be yanî mewdû be ê nêka jî mehkûmû bî be yanî mehmûl be. Ew ê gavê ku tu dibê mehmûl û mewdû fêl û faal jî dikevine berê. Çimkî faal mewdû e fêl mehmûl e. Tê hemilkirinê ser faalê. Ve îma ev bû yek ve îma beyne cüz'eynî la yestehiqanî zalîke ne misteheqê yek mehmûl yek mewdû be. Bê huk îzafe ye. Wel xelatu fil ewelî a xelata ku a ewil da ye beyne cüz'eynî yestehiqu eheduma en yekûne mehkûmen aleyh vel axiru mehkûmen bîhî a xelataya di wê derê de la yutesewweru îlla en yekûne tertîbu geyre sahîh. Tesewwura xelatayê nake îlla ku tertîb ne sahî be. Çawa tertîb ne sahî ye? Bi en cu'ile l-mehkûmu aleyhî mehkûmen bîhî wel mehkûmu bîhî mehkûmen aleyhî. We sebebu fî zalîke sebeb jî di vî de îhamil eksî. Yanî mesela dibê kî dixwaze ku bibê Umrulqeys şair e, dixwaze îcarêk ew wehm dike dê belkî şair Umrulqeys e. Yanî ku şair bike mubteda Umrulqeys têke xeberî. Di metnê de jî eynî bîya wê derbas bû. Got îhamil eks. Belê. İhamil eks. İşte İhamil eks ev e ku çi ye mewdû mewdû mehmûl mehmûl mewdû texmîn bike ev ya yanişî ye ev ê yanişiya nika ji tê gotinê çi tê gotinê di ewkê de yanî xeletaya di nisbetê de ye. Di îhama di ewkê di telîfê de ye. Belê belê. Ve emme sanî. Ve ev îca ê didiya. Ku îma beyne cüz'eynî la yestehiqan yek mehkûmu aleyh yek mehkûmu bihî be nîn be. Qismê didiya. Fela yexlu îma en yekûne el-mexûzu fîha bedela ma yestehiqu li en yekûne cüz'en min el-qadiyeti şey'en min me'rûdatihi ew ewaridîhî ew la yekûne kezalîk. Ev ê didiya ne xalî ye. Îma en yekûne el-mexûzu fîha ew ev ê ku mexûzu fîhayê ku tê de xeletayî hatiye girtinê. Bedela ma yestehiqu li en yekûne cüz'en min el-qadiyeti di şûnda ew ev ê ku cüzekî ji qadiyê de min me'rûdatîhî ji me'rûdatê wî şeyî ye. Yanî ev şey lê ariz dibe ew ewaridîhî ya ji me'rûdatê şeyî ye. Şey arîze ye ya ji aridê şeyê ye. Ya şey me'rûd e ew arîde ye. Belê. Ew la yekûnu kezalîke ne me'rûd e û ne arid e. Bel şey'en mişabihen lew tiştekî ye. Benzerê arid û me'rûdê ye. Ew ala wechin axere ğeyr wecî ledî yecîbû ew yecîbû el wecî ledî yecîbû. Ya li ser wecekî ku wecê ku wacib e ne li ser wî wecê wacibî ye. Li ser wecekî din ye. Yanî li gorî gere a ewha be ne wisa ye ha wekî dinê ka tê em bêjin. Erê. A. Wel ewelu qismê ewel. Belê. En yekûne cuz'en minel qadiyeti şey'en min ma'rudatihi. Belê. Ve ve exzu ma bil arad ma kane ma bizzat. Ha. Exza ma bil arad di mekanê ma bizzat da em bêgirin. Erê. Yanî em ça bikin? Em bil arad em bil arad em digin halbukî em bên diya lê bil arzê wî ye. Yanî ji Ji lê peyder bîye, em wî bînin, bîzzatî em wî têkin dewsa ma bil dewsa wî. Belê. Ev ye, Wezalike lienne el-hukme yeteallequ bizzati bima yestehiqu. Hukm esas mitealliqê exdu ma bil arad mekana ma bizzat. Demek kî ma mekana ma bizzatî em exdu ma bil arad çêdikin. Ev ye jî hukm yeteallequ wê gavê bizzatî Bima yestehiqu bi mayê ku zat misteheq e, li en yekûne cuz'en minel qadiyetî, ji bo ku bibe cuzekî qadiyê, ev yanê ka çi ye, exza hukm xwe bi zatê ve digire. Belê. Li en yekûne cuz'en minel qadiyetî we bil li en yekûne cuz'en minel qadiyetî we bil aradî li ma'rûdatî we awaridîhî. لأن الحكم يتعلق بالذات بما يستحقه لأن يكون جزءا من القضية وبالعرض لأن يكون Yani tiştê ku gere ji me'rûdatê eredê be em dibin dikin me'rûdatê qediyê em dikin cuzekî ji ji zatê ya. Wa exdu ma bil arad mekana ma bil zat. Ya. Tiştê ku ma bil arad e em wî dixin mekanê ma bi zatî. Ya, ha. Yanî ev ya bi arîza ye em tînin dikin bên bi zatî ji xwe ev e. Ha. Wezalike lienne el hukme yeteallequ bi zatî hukm xwe bi zatê ve digire bima yestehiq li en yekune cuz'en min el qadiyetî ji bo ku hukm ew yanê ka cuzekî ji qediyê hukm xwe bi wî ve digire cuz'en min el qadiyetî. Ji bo wî îca em tînin bi wî ve nagirin, em tînin li arizê wî digirin. Ve bil aradî li me'rûdatî ve awaridî û bi aradê jî yanî hukme yeteallequ bi zatî bima yestehiqu ve lienne hukme yeteallequ bil aradî li me'rûdatî ve awaridî. Hukm ji bo ku hukm bi wî ve ye îca bi wasîta wî xwe li me'rûdatê wî ya li awarizê jî xwe digire. Tiştek ev ya lê peyde dibe ya ew Li viya peyda dibin. Xwe bi wan ve jî digire bi wasîta evê ma bîzat. Wesanî huwe sû îhtîbalil hemlî ê di diya. Exzu ma bil arad mekane ma bîzat وذلك الحكم يتعلق لأن يكون الجمع قد بالعرض لمعروضاته وعوارضه والثاني يكون معروضاته وعوارضه به هو سوء اعتبار الحمل. İşte ew tehemla ma bil arad kiriye li ser ma bil zata ev ye sû hemle. İhtibara sû'l hemle ye yani ku esas gere bizat be tinî çitkî tinî heml dikî li ser ma bil arad. Ya belê. فإن الحمل لا يكون فيها كما ينبغي مطلقا. حمل لا يكون فيها كما ينبغي مطلقا. حمل وكي كود لايقة تيدا حمل وكي كود لا يكون فيها كما ينبغي مطلقا. يعني مطلقا وكي كود لايقة وسا نينه. حمل وسا نايكرنا. حمل مالي. حمل جلال السر جلال ذاتي العارض تخيط المعروضات يتخي. Tabi misalê vana jî ku banya ew ê xweştir çê biya ma misal nanîne. Belê. Qed beqiye min esbabil xeletî qismin wahidun qism kî tenê ma. Ve vel waqi'u beyna qedaya la yeteellefu minha qiyas. Belê. Ew xeletaya ku waq'et be di navbeyna qediyê ku qiyas wan çênabe. Yani. وهو المسمى بجمع المسائل في مسألة واحدة. Navê viya jî ku topluma cemekirina mesela di meselekî tenê de yanî ku di xelatayî di qediya ku çi ye efendim qiyas jê çênabe. Êndî ewana Yani pirê mesela tînî Na pirê meselekî. mesela ku tu top bikî di meselekî de ev ya jî bi xwe xelatîkî dikevêkî ha. والمسمى بجمع المسائل في مسألة واحدة مثل كقولنا الإنسان وحده ضاحك ضحاك وكل ضحاك وحده حيوان فقال الإنسان وحده ضحاك الإنسان وحده ضحاك قضيتان الإنسان ضحاك وليس غيره ضحاك. Mele. وإنما لم يذكر الشيخ يذكر الشيخ لأنه غير متعلق بالقياس. ما ذا الشيخ ذكر لك يشوف قياس فخنا قال له ما قلنا. Mele. آه. وقد بقي من أسباب الغلط قسم واحد هو الواقع بين القضايا لا يختلف ما المسمى بجمع المسائل في مسألة واحدة جمع مسألة المسألة كده ولم يذكر الشيخ لأنه غير متعلق بالقياس. Mele. خب قياس ونعود ونعود إلى الشرح أم إذا بين شرح كلام المصنف فنقول ذكر الشيخ في الغلط المعنوي الصرفي صاد غلطة معنوية صاد معنوي خمسة أشياء. bir إيهام العكسي. Yani. يجي إيهام العكس يعني شنو ما بالذات ما بالعرض يا ما بالعرض ما بالذات. Tamam. وأخذ ما بالعرض مكان ما بالذات. Tamam. يعني أو إيهام العكس تريد موضوع محمول محمول موضوعي صار. Yani. Tamam. وأخذ ما بالعرض مكان ما بالذات أي مكان ما بالذات ما بالعرض. وما القسمان المذكوران من الثلاثة. أو أنا قصد قسمكم ذكر كنا أو أنا جهد جوان جوان قسمانه شو هرسي قسمة أو أنا بدونه. Tamam. والثالث أخذ اللاحق لشيء مكانه. Yani. Peki ku لاحق شيء توي حسابك د مكان الشيء ده. Yani. Mesela tu جيد لاحق بشعره تو يعني بحسابك دشنا شعري دي. Yani. اليا هو من باب أخذ ما بالعرض مكان ما بالذات كما مر. Tamam. أخذ ما بالعرض مكان ما بالذات بكي درباس. Mele. والرابع إشارة أخذ ما بالقوة مكان ما بالفعل. Mele. وعكسه عكسه إذا أخذ ما بالفعل مكان ما بالقوة. Mele. يجري مجراه أو جانب المجرى. والخامس إغفال توابع الحمل. Mele. تابع حملة كيف تابع حملة يجي غافل منه يعني مثلا تابع خبري وصفي أنا حالي هي نوارة هنا إذا جوي غافل ماي وهي الأمور المتعلقة بالمحمول كما مر وبالرابطة والدية والسوري. الأمور المتعلقة بالمحمول در باصلون وبالرابطة ومنك متعلقة برابطة ذنه رابطة ذنه أو والجهة ذنه ويا السوري ذنه وغير ذلك مما يغير أحوال الحكم في القضية. تابكي بكي جوانا بجي بكي جوانا بجي وقتا كو قد تشتكي تشتكي لاحقي ويبو قضية تشتكي بيبا هات زلقان قيدكي بيبا هات كري اوي قيدانك اگر بكي جاوا به. Mele. إلا تشكي جي دقشتك. Yani. يعني وقتا كو قيد مثلا مطلقة ذكراوي قيدك تيني تتيني مقيد. Yani. يا سوريا مقيدك جهتي قضية مقيدك ويا أو رابطاوي مقيدك هو ويا. مقيد أن أزرع ما نقول فقولنا الإنسان وحده مني ما قيد كان الإنسان وحده دحاق غير ذلك ما يغير أحوال الحكم في القضية وهذان القسمان من جملة سوء اعتبار الحمل. معنى. Ji cumlê nexweşbûna yanî îtîbara hemlê tam nayê fam kirinê, tênî çi dikî ji wî cîhetî de xeletayî tê de çê dikî, divê xeletaya te de ji her kesê re ne zahir e ama jinka re zahir e. وإنما أورده الشيخ هكذا بيا ويشما ذكر كريه لأنه الشيخ في هذا المختصر لم يتعرض لبيان الحصر سێ عەبا زکر کرد ئەڤێ دنیکا تەمان نەگو غایا شێ بەیانا حەسرێ نینە عەلا ما فی سائری کتبی وەکی di kitêbê wî yê dinêka da teva gotî ema di vir da di sê heba gotî em mekêne pênc heba. Ev ê dinê tevî negotiye belê. Ev ê vir da tevî negot. Bes Em ê li vira bisekinin ji xwe dersa me bîn. He? Tamam bes. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Ya na.